Louis le Prince, pionnier oublié du cinéma, a disparu en 1890 dans des circonstances étranges qui demeurent un mystère. En 1890, Louis le Prince, inventeur franco-britannique, s'apprête à changer la face du cinéma. Avant Edison et les frères Lumière, il a créé la première caméra capable d'enregistrer des images en mouvement. Il s'apprête à dévoiler sa trouvaille aux États-Unis, un brevet en main, prêt à rejoindre la révolution naissante du cinéma. Mais le 16 septembre 1890, alors qu'il traverse la Manche pour un rendez-vous à Paris, Louis le Prince disparaît sans laisser de traces. Le mystère commence à bord du train qui le mène de Dijon à Paris. Il y monte, mais il n'en descend jamais. Aucun témoin ne signale l'avoir vu. Aucune trace de son corps ou de ses effets personnels. Sa famille lance des recherches, mais toutes restent vaines. Le prince est effacé, englouti par le temps. Son ami proche évoque un possible suicide, mais aucune preuve ne corrobore cette hypothèse. D'autres pensent à un assassinat, motivé par la rivalité technologique. Le monde industriel et naissant du cinéma regorge de tensions et d'enjeux considérables. Louis le Prince avait annoncé une présentation publique imminente de son invention. Certains spéculent que des concurrents puissants, notamment Edison, à l'affût des brevets, auraient pu vouloir l'arrêter. Son fils mène une quête silencieuse pour comprendre ce qui est arrivé. Mais la piste s'arrête net. Les archives se perdent, les témoins disparaissent. La disparition de Louis le Prince reste l'un des grands mystères technologiques et humains de la fin du XIXe siècle. Aujourd'hui, le nom de Louis le Prince est rarement cité, éclipsé par ses successeurs. Pourtant, son œuvre, interrompue brutalement, a pavé la voie du cinéma moderne. Sa disparition, inexpliquée, laisse planer une ombre sur cette invention majeure. Louis le Prince, génie du temps immobile, s'est volatilisé dans l'ombre d'une époque en pleine révolution industrielle. Son héritage demeure un témoignage silencieux d'un homme disparu, au seuil de la gloire.